Pokoknya nikmatin, Wak, nikmatin apapun yang ada. Skreng. Mik bemani liuk. Kling kuaki sing ngangkat api. Pada aja ngangkat sing idang-idang lemane ni. Eh, ini kan nelpon. Sedang awak manting ya. Halo, Dot. Bei, cai wah, di ngangkat api ci sing pragat-pragat ban. Tinggal mecik dan cek kebayat lemane ni pelone. Aku ki sibuk di, Dot. Memanting nih, sing dingeh cai nelpon sana. Mai, mai, saya oke nih. Apa ada di cai nih? Jo gawat gati nunan kemu. Orang ki nu manting. Bei, masih manting cai. Eh, kene wae, telepon tukang laundry ne kuda cing ngelah baju daki jeg laundry onya oke mayang. Oke, nelpon tukang laundry, baju ki kar laundry. Saya mayang itu. Sekenang deh. Au ngalin mai, pesta, pesta. Oh, pesta, Dut. Pesta apa itu? Eh, apa, Bang? Eh, Coca-Cola nah, kau nyampur begitu nah. De meteng-tengan apa-apa nah. Oh, oke sing meteng-tengan kamu, Dut. Berarti oke ngapa basang nih kamu. Oh, nah, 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 Dut. Ini kar kejam bu panting anu. Laundry bayu nah, nah. Nah, Dut. Nah, nah, Pak. Siap, Pak. Oke. Pokoknya nikmatin, Wak, nikmatin apapun yang ada. Ayo, ayo, semangat. Ya. Dut. Gila, pulas. Dut. Oi, beben, Pak, beben, mengening, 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 Pak, mengening, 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 apa? Sudah. Apa ada? Eh, gila, aku punya, Dut. Aduh, kayak bersih, naon dia asalnya, oh. Oh, Bung Sugi, Ji. Onde, no. Bung Sugi, Bung Sugi, lu. Aduh. Puas, Bi, puas. Eh, puas tuh, Dut. Aduh. Apa alih minumannya jadi? Ane topine biap tuna biap menek ane alih. Dia ngalih minuman. Au. Aduh, suud, Dut, suud, Dut. Engkel aja pesta ci sing nyak. Aduh, suud, Beh. Hah? Suud, Beh, minum. Wih, ci, ada masalah apa, Ci, yo? Eh, suud, Beh. Hah? Suud, Beh. Hei, pokoknya, Beh, puas gue minum, Dut. Gue memang menghargai ci undangan ci, Dut. Cuma gini, Dut, tuh. Ibu kan mulai di dos minum. Au? Ada pegawai ini, Ci, mau sepatu dan nas. Mau pengadaan sini, Bu. Oh, apa ya, tuh? Pak, uli je, Bu. Jangan di koperasi. Minta napi. Orang lu, Ci, muka lu empat kali sih pembayaran. Nih, ras kre. Dong tayan, Bu, Wak. Kini, Bu, otak kini lewat. Asal bengelah pipi cok kesap aja cicilan. Mi sada ping empat sadu. Kleng. Ci di milu sedih, Wak. Wak, tu nak masalah oke pribadi tu. Dia ci orang sedih. Pokoknya ci nikmatin tu urusan oke ini tu, sabar, Wak. Oke sing sedih ulian masalah cini si masih cicilan, Dut. Ane oke sedih ambes. Jadi ingin mah laundry anu kini. Eh, galeng, saput, seprai, baju, punya ke laundry. Nyen. Aku oke mah ya ini. Dong nyen ci nunen ngelondre unya kan nunen ngelondre baju apa sih? Eh, kadang seken ci mau pipis, Dut. Orang ini ci dari dilemen, Dut. Nah, ci pang kadang ngerti mah nipuane, Dut. Di saat ngelapis abet dek tu, de banyarannya telepon aja ke poya-poya, Dut. Kengkena mah hidup cina pang sukses, Dut. Ci ngalih utang di koperasi, angon poya-poya, tu napis panes, Dut. Sekarang ci yang dari dilemen tu, Dut, tu, harus ngerti ci, Dut. Dadi ci blok gajum, tapi ada tempatnya. Ci bes blok gajum, ci ni bes, wih. Soleh blok gajum ci, Dut. Ci blok gajum ya banyaran. Jadi ci telepon banyaran makan, suruh makan pules. Yang jani kunan sini tu, bang pipis e. Mani ada nyakanang, Ci. Maksud oke ini sing gitu, Wak. Men? Oke, pangenah mewah, mekuah, meliah di sisi. Yang di tengah tu terserah, Wak. Karena ajak kunan, ajak panak dia nawang. Yang jani raga miskin, ngenah di sisi, di tengah. Wah, leke ke timpale, Wak. Kengken carane harga diri oke ini tu pang mewah, pang mekuah di sisi ngenah, pang kelas-kelas bos tu, kengken carane biar oke ubren lenten apa adane. Kalau begitu prinsip sini kewa bo ke orang, Dut. Nah, itu kita mulai lu nah. Soalnya kini tukang bayar laundry anu ki kan nyoh kan. Nah, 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 kang wa, nah. Nah, nah, nah. Wa, wa, wa. Adanya cingorte kemu mai oke ngalih lenter nah, kebang wa nah. Pang saru ngenah kena nah. Ada-ada wa.